Alors moi je m'appelle Hélène. Et je m'appelle Anne. Et on est deux conteuses de l'association des conteurs de Sèvres. On va souvent raconter à la bibliothèque qui nous accueille avec joie, je pense. Et nous aussi on est contents de venir. Un échange de plaisir. Et nous allons raconter des histoires de chats et de souris. Et on va vous faire chanter aussi. Hein. Voilà, tout le monde travaillera. D'abord, tu peux ouvrir les oreilles. Les histoires sortent du bol. Les histoires font des fils très fins, comme des fils de toile d'araignée. Et si un enfant parle pendant l'histoire, le fil se casse et hop, l'histoire s'envole. Alors on écoute bien les histoires. Je vous ai apporté ma souris couturière. Elle est très habile et elle s'est habillée de toutes les couleurs. Regardez les enfants, hein. Elle a du rose, elle a du vert, elle a du rouge, elle a du bleu, elle a du orange. Et la souris couturière, elle avait 4 petites souris grises, toutes pareilles. Et toutes les 4, on les appelait Grisettes. Il y avait Grisette 1, Grisette 2, Grisette 3 et Grisette 4. Et les petites souris, elles étaient très tristes parce qu'elles étaient toutes pareilles et elles s'habillaient toutes pareilles, toutes en gris. Alors, la souris couturière, elle leur a fait des costumes. Elle en a habillé une en fleurs. Et celle-là, on l'a appelée Fleurette. Elle en a habillé une en violet, en mauve, et on l'a appelée Violette. Elle en a habillé une en rayure, et on l'a appelée Rayette. Et elle en a habillé une toute en rose, et on l'a appelée Rosette. Et les petites souris étaient contentes. Elles étaient contentes, elles avaient chacun un nom, et elles tournaient, et elles dansaient. Et quand elles étaient fatiguées, elles se reposaient dans leur nid. Et elles étaient contentes, chacune était différente et chacune avait un nom. Mais ma souris couturière, elle ne fait pas que de la couture. Elle fait aussi de la dentelle. Je vous vois. Vous me voyez? Moi, je vous vois. Vous me voyez? Non. Eh bien, moi, je te vois. Et la souris dentelière, on va lui chanter sa chanson. Il faut frapper 12 coups. Alors, les grandes personnes qui savent compter, vous comptez bien si je ne me trompe pas. Hein? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Il dit qu'il a dit, la souris, où est-elle dans la chapelle? Que fait-elle de la dentelle? Pour qui? Pour les dames de Paris et pour les gens qui sont ici. Ouais, bravo. Un jour il me dira. Juliette. Juliette est une petite souris qui a envie de trouver un amoureux. Un jour mon prince viendra. Ça c'est sa chanson, elle la chante tout le temps.
Elle se promenait dans la campagne. Il y en a un qui a entendu la chanson de Juliette. C'est Bernard. Oh mon Dieu, qu'elle est jolie cette petite souris. Il y en a un deuxième qui a entendu Juliette. C'est Roméo. Oh, qu'elle est jolie cette petite souris. Elle leur a dit, bon, alors moi je vais choisir celui qui me racontera la plus belle histoire. Oh, Bernard a dit, moi je connais une histoire. Il a commencé à raconter une histoire. Oh, Juliette, elle a trouvé que cette histoire était très ennuyeuse. Bernard a compris qu'il ne serait pas choisi. Il est rentré dans son trou. Roméo lui a dit, moi je ne sais pas raconter d'histoire, mais j'aime chanter et j'aime danser. Ah, moi aussi, a dit Juliette. Tu veux danser avec moi? Je vais te chanter la chanson. Oui. Ils se sont pris dans les bras et il a chanté la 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 la, oh la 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 la. Ah, ça y est, Juliette était amoureuse, elle lui a fait. Alors il a fait. Et ce soir-là, ils se sont endormis dans le même petit trou. Et si vous étiez passé devant leur trou, vous auriez vu que leur petite queue était toute emmêlée. Enfin, à force d'emmêler les petites queues, Juliette a eu des bébés dans son ventre. Mais c'était gros. Vous allez voir les gros bébés, hein. Même que Juliette, elle a dit, mais comment ça se fait que je fais des gros bébés comme ça? Il y en avait un. Ouh. Il y en avait deux. Ouh. Il y en avait trois. Oh, mon Dieu, mais qui sont gros nos enfants, comment ça se fait? Puis alors du tout, il n'y en a pas un blanc, il n'y en a pas un gris. Mais ce sont nos enfants. On va leur apprendre à danser. Alors ils se sont mis comme ça et tous ensemble. La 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 la. Et le soir, quand ils allaient se coucher, c'est comme ça les souris. Ils mettaient les petits dessous, le papa, la maman dessus. Et si vous passiez devant leur petit trou, vous auriez vu toute leur petite queue tout emmêlée. Maman. Oui, bravo. Il n'y a pas que chez les souris que les enfants ne se ressemblent pas. Voilà trois chats qui sont nés le même jour, à la même heure, des triplés. Mais il y en a un jaune, il y en a un noir, il y en a un gris. Ce sont des chats qui commencent à aller à l'école. Ils vont à l'école maternelle des chats. Ils veulent tous que tout soit pareil. Il faut qu'il n'y ait rien de différent. Ils veulent tous faire la même chose. Et un soir, ils reviennent. Et le chat gris, il est content. Il saute. Il dit, maman, on a appris une chanson rien que pour moi. Et la maman chat lui dit, chante-la. Et le petit chat gris chante. Un petit chat gris qui mangeait du riz sur un tapis gris. Sa maman lui dit, ce n'est pas poli de manger du riz sur un tapis gris. Oh, comme c'est bien, dit la maman chat. Il était content, mais alors, le chat noir et le chat jaune, ils étaient jaloux. Ils ont dit, nous, on n'a pas eu de chanson pour nous, on ne veut plus aller à l'école. Et la maman a dit, mais si vous irez. Et le lendemain, ils ont été obligés d'y aller. Et quand ils sont rentrés le soir, ah ben c'est le chat noir qui était content. Il sautait. Et il a dit, maman, on a pris une chanson pour moi. Eh bien, chante-la. Un petit chat noir qui a peur du noir. Sa maman lui dit, mon petit chat noir, n'aie pas peur du noir. Demain matin sera fini ton chagrin. Comme c'est doux, a dit la maman, que c'est joli.
Ah, le chat jaune, oh là là, le chat jaune, il était fâché, il était furieux. Il a dit, eux ils ont tout, moi j'ai rien, j'irai plus à l'école maternelle des chats. La maman a dit, mais si, il faut que tu y ailles. Et le lendemain, il a été obligé d'y aller. Et quand il est rentré, il était tout joyeux. Il a dit, maman, j'ai une chanson pour moi aussi. Eh bien, chante-la. Un petit chat jaune qui va à l'école, il a plein de copains, c'est un petit coquin. Oh, a dit la maman, elle est très drôle celle-là. Et les trois chats n'étaient pas... Oh, ils recommenceront bien à être jaloux un autre jour. Mais ce jour-là, ils étaient contents parce qu'ils avaient tous les trois leurs chansons. Et vous étiez contents, les petits chats. Bravo. Un petit chat noir dort. 5 petites souris dansent sur son dos. Le chat les attrape. Tant pis. Un petit chat gris. 5 petites souris dansent sur son dos. Et le chat ne les a pas attrapés. Tant mieux. Ça connaît ça. Ah oui? Elle s'appelle Sourisette. Maman. Sourisette, elle est jolie. Et en plus, ce matin, elle a trouvé dans la rue par terre un collier. Oh, Sourisette coquette se met devant sa maison. Arrive le coq. Bonjour Sourisette coquette, que tu es jolie. Je veux être ton mari. Oh, mon mari, montre-moi ton cri. Cocorico! Oh, ton cri n'est pas joli. Et le coq est parti. Arrive le lapin. Oh, Sourisette coquette, que tu es jolie, je veux être ton mari. Mon mari, montre-moi ton cri. Bon, ton cri n'est pas joli non plus, je ne le veux pas. Le lapin est parti. Arrive le chat. Sourisette coquette, que tu es jolie, je veux être ton mari. Montre-moi ton cri. Miaou. Miaou. Oh, ton cri est joli. Rentre dans ma maison. Le chat est rentré dans la maison de Sourisette. Il a commencé à lui faire des guilis. Des guilis sur la queue. Des guilis... Non, la queue, elle est là. Des guilis sur le museau. Des guilis sur le ventre douillet, rondouillet. Le chat a commencé à faire des gros yeux, à ouvrir une grande bouche. Hop. Sourisette est partie. Parce que les souris n'épousent pas les chats.